dami na sumurong siyan sa luhut narohang. Imamangaramuti ati-ati dogot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom dihita sa luhut na. Selamat hari Minggu. Adorang so tatangiyod do pebarita nauli di bagasan obason. Wajah kami majolo sudiru asni huria manang didia pehita maringanan. Satokin tersenyum majo hitang di bagasta B. Maulia tarida dosianon senyum munai. Ketika senyum pita sada naik nohonota masih ada suka cita. Shalom madihita saluhna. Barita nauli nagabe bohal di tonga-tonga ni mingguta ima minggu patoluhon dung Trinitatis. Wenek masian surat ni Apostel Paulus mandapot ton nala Koloseng. Bidutolu ayat 10 rodi ayat 20 sada. Songonoma dirok. Hamu akaparopuan oloy hamu mahatani hamuliom munabi songon natama di rohani Tuhani. Hamu akabawa haholongi hamu ma pardi hutamu nabi jala unang ma juking hamu maradopon nasida. Hamu akadadanak sado pangoloy mahamu di natoras muna ay ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama unang gitali hamu aka anak komunang asa unang madili ola nimam sahana. Hamu akadongan sa tolup dorahita sudedo keluarga menginginkan asagabi keluarga yang berbahagia. Sudedora rumah tangga menginginkan asagabi keluarga na mertua. Keluarga na berbahagia. Ala di tonga-tonga ni turpukon na takas jolom. Asa kebahagiaan di tonga-tonga ni rumah tangga. Kebahagiaan di tonga-tonga ni keluarga. Ada jala tergantung di dalam keluarga itu sendiri. Kebahagiaan keluarga tidak bisa diukur dengan materi. Egodangisan namorang alaihu masuk sakdo keluargana amatay do inatay da kiamas pakulingan. Keluarga berbahagia tidak bisa diukur dengan godang nang dak danak. Adong do disan sapulonom geleng nang alay dang boy pak mekel seholan na marsigulu terus. Keluarga berbahagia tidak bisa diukur bagaimana jabatan sang suami dan bagaimana jabatan sang istri. Godang do disan akan berjabatan do suamina berjabatan istri alay paju papeng sahal sadari jarang kolabor ngema paju pak atiha mula karejo alanido atau ahado ukuran kebahagiaan jala di tonga-tonga ni ngoluta di tonga-tonga ni kehidupan rumah tangga hanya anggota keluarga do naubotosa taringot tu kebahagiaan amanginang satu kenang bercerita jo aum ya aum hubigi kabar ni ruasu idokon situ lingkungan tuau amang paditang kunjungi hamu jong ruas ta nyan seholan na barbadai do amatay do inatay na turhudok jawak na nauli niku marsogok na turlaw dahong tujabu ni ruasi seolah-olah dalam pikiran saya pada ngadong kecurigaan alam memang takas dohdat dan nasidang nakompakan mololaw halak itu onan
marmaero doho pae. Sedia sekilo tomato korwa ina ina bapak istri suami nedo. Alani dangadong diau keyakinan alai laporani sahak matuau alani ip merasa penasaran jala ingin pingin tahu lau mau tusi ubereng matutung nasidang cek gaur 2 meter do piau dang sahak tujawi ngagaur amat tay do inatay terutut tuk majabunau Tero inate mabuka jawi parjolo lagi amang padita do HP inna kola roau teraman turido inatama pak ngaro amang padita hisok kita hudul inna ala ngasongoni barita hubigin betul tulom mau dok songon nagar roha menekaning adorang so masuk kau tujamu marhua nalewat do huting jadi ilotak kami yalangi uluni ikan asin inna betul mada anggo hutingi do dang si persoal hono ni asal ma dame hamu niku teroma suami non ma kopi ni amang padi tawon inna terbaik madah singkat cerita huinu makopion mula maau perasaan di bagasar rohakung berarti dang toho laporan ketepatan pada saat ini na mula maaw nga habis berkopiom bamula maaw keluar mau siya jabuing apeda kuingon tinggal sigaret ola 10 meter do pehudalani jawi keluar sejawi mula musiaw bahubereng matutu ngamar si janggola matay inatay terusok ko do mase ayahon na tinggal do sigaret tu gabi kaor teroda matay mga lusi daw ngamang panditang daki kami marbada na mangicil do hutu ni inat taon jehu tarikon ina hapi takas do marjanggola do tolema anggala ni hutu do tidusi masongoni pamati hutu ya saro tidus niku ujung na tema dame mau mula mau niku mula mau dago do pe 10 meter musi 5 meter do pe keluar o sepitui udah ada madompet tu tinggal mamuse mula mamuse tu jabing bangasapat si patu ujung nang hudok mak ayah do museon bahasa marsepata si patu tu balanga niku darida laos darida mamuse balanga di ruang tamu ngamar birong-birong besri ayah don niku daong aw na belajar mangalop pado inay natay asa diajar ya mataon inna tero mageleng na mado daong tahaya mang padita memang dang lewat sadari anggo sumarbada halakon baka dang lewat sajam anggo sumarbada omakon doho bapakon inna persoalan na kebahagiaan di tengah-tengah keluarga bisa ditutupi ke dunia luar alai ubotosa ama dohot inado hamwa kadongan hadonan idok ni hatani di batang atong jojot dorang neng berengot ketika cinta tidak tumbuh tidak akan terjadi keluarga ikut yupot tadoi ketika holong dang tubuh di bagasan ama do ina tidak akan terjadi keluarga persoalan bahasa dung mar keluarga gabe marbada-bada tersomal dua te karena poso remaja ketika seseorang menyatakan cintanya jok do di tiki zaman nami pitor hatok doing kaulah bulanku kaulah bintangku kaulah segalanya aledang barani kaulah utangku inang tang barani alai kaulah segalanya artinya pencurahan hati pencurahan dari bagasan roa ala memang berani menyatakan seperti itu ala dang taboto dang adong namu boto sangot dia do bagai holongi na tubuh di bagasan roha mengucapkan satu janji ama kadongan laos ido di tonga-tonga ni turpukon Tatu diodolhon Apostel Paulus do bohado hidup di tengah
tengah-tengah keluarga ni halak Kristen. Ala songonon cerita anak. Di Kolose pada hati hai diantisipasi Rasul Paulus do godang aka pengajar-pengajar palsu yang mengajarkan bahwa keselamatan itu harus kita dapat dari kepatuhan akan hukum Taurat. Didok aka pengajar-pengajar sesat pada saat ini, keluarga yang berjalan juga, keluarga natongon mardalan nuaing, jangan takut. Walaupun tidak ada keakraban dan hasadaut di tengah-tengah di keluarga, ketika mereka patuh ke dalam hukum Taurat, kamu akan selamat. Inna Roma Apostel Paulus itantang maun bahwa itu tidak benar. Atau songo dia do keluarga ni hala Kristen, songo dia do keluarga naboy di pacongcong marhite-hite ha porsiaon ha Kristenon idona pinatol hasni Apostel Paulus. Alani ini patorang ibana do ia keluarga Kristen adalah yang dibentuk dan yang dipimpin oleh Kristus. Keluarga Kristen, kepala keluarga adalah Kristus. Alani dunuaing asa kehidupan berbahagia, kehidupan sukacita bukan memikirkan kehidupan kebahagiaan bukan memikirkan orang lain. Alai kehidupan di tengah-tengah keluarga harus memikirkan pemimpin uluan di tonga-tonga nih keluarga. Hamu akadongan ikut barani do hita madong tuhita ama doho inam ala na marsiha holonga do hita doho inatam ala na marsiha holonga do hita doho amata, maka terbentuklah keluarga. Alai prikot do rajumata, holong itu timbul tidak bisa sendirian. Dan boy holongi muncul sadiri siya bagasa rohata. Alay holongi ima nanilehon ni debatadoy, alat ni debatadoy, atong membentuk cinta itu adalah Allah sendiri. Holanon do persoalan na alam ngapocah holongi gabidang taargai be holong nanilehon ni debata. Ayah amat tong ene juduk-juduk kedok makan nagaur, itu tidak benar. Ayah amat tong nei patongo-tongo dok makana dang bui bahagia, itu tidak benar. Tidak akan terjadi keluarga ketika dang adong tubuh holong. Persoalannya holong itu semakin dingin, holong itu semakin tipis adalah pekerjaan nijol mai tidak mampu merawat holong nanilehon ni debata. Dongan di tengah-tengah ni turpukot takas do didong asa di ayat 2 ayat 10 lalu macetakas asa naing maidautam ahado parbui ni holonge didong di tengah-tengah ni turpukon asa parbue ni holong, hataridaan ni holong, ikut tubuh do kebahagiaan hata martua di tonga-tonga ni keluarga. Alani i di tonga-tonga ni keluarga ikut sepakat do hitamadong bahwa Tuhanlah yang mempersatukan keluarga. Unang songon ruas na di hutan namihian ngasa pulualung geleng nak nga 10 alu pahopuna nga ubad di si majujung na say holan na marbada-bada amata do inata ujung na aladang tahab be inataon o punisi jalongoson holan na dilotaki amatay bamula may banang tujabu ni omakna tabayak ko manuaing o punisi jalongos kembali ke ibu pertiwi nang pinutuwi. Ujung na ni sukum maya lagi ala setoros marbadai Roma ni Jupanga mamataon o pung ni si Jalongos dolion ayo pujalongos dolim ba sa holan na marbadai ho jala baka ba salari o pujalongos tuja bunyo maknam tero pujalongos dolion mando madang ngasongo ni bihora arina tang marok kaparohami inna
Sepuluh pahopu tetapi berani menyatakan dan merokap. Persoalan di tengah-tengah ni nguluni jolma. Allah tidak pernah salah pemasangan hidup. Allah tidak pernah salah pilih di pasangan hidup. Allah ise dona ingkar di pilihan ni debata adalah jolmai sendiri. Hamwa kadongan molotung pesugoro hatta nuengom mamereng inatam. Anggona parjolo ala natubu doholong. Asa terjadi keluarga. Molo pinway nga mulai dingin holong tai tua kaamata alay taingo makaina cinta mengikat itu semuanya alani ing unang adong penyesalan persoalan nanuang hata bahasa Indonesia do naman do dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dang boy jua time alay dipakai debata don weng si malolong taon lao patubuhon holong na adong di bagasan rohata atong dang boy do holota ketika sesuatu yang kita lihat maradupon pasangan hidup keluarga akan gagal. Molo tadodo nueng alani artana idong asa olo autu ibana nang pola daw keluarga itu akan gagal. Alani baga na idon yan asa olo autu ibana lain ni daku cintai ina keluarga akan gagal. Alai dipakai di batado si malolong tahun marnida pasangan hidup, marnida calon pasangan hidup hingga laos patubu holong. Ianak kon na di tonga-tonga ni keluarga tay sadabi amang inang jangan pikirkan dari sisi biologisnya tetapi itulah buah cinta. Kon itu dah buah parbue ni holong doi alani ido di tonga-tonga ni turpukon yang mengikat satu-satunya adalah holong manang cinta asa abado ina terjadi di tengah-tengah keluarga boy marasohotan boy maramulian adalah bermodalkan cinta. Tubuh pe akai anak kotai adong akai anak kotai di leo debata adalah bermodalkan cinta. Bermodalkan holong alai kembali sumber holong itu adalah Allah sendiri. Hama kadongan unang margai-gai tita taringok tu holongon. Unang punah holong oleh karena sesuatu. Alani ido cinta itu harus tumbuh dari hati. Cinta itu tidak bisa dibuat-buat. Cinta itu tidak bisa berpura-pura. Alai cinta na murni di tonga-tonga ni keluarga menentukan keluarga itu berada dalam kebahagiaan. Alani ima dirajumi Apostel Paulus ma di tonga-tonga ni turpukon atau kembali ma siapakah sang suami itu dan siapakah istri itu dan siapakah anak kon itu di tonga-tonga nih keluarga kembali ke dalam basicnya alani amang inang ulaot tanwaing sadarlah sebagai suami sadarlah sebagai istri jala sadar ma sebagai anak kon alani menyadari jabatan dan status di tengah-tengah keluarga. Jadilah pertanggungjawaban nih anggota keluarga melakukan segala tanggung jawab adalah hanya kepada Allah sendiri. Maka dengan di ayaton dido hamu akan perempuan oleh hamu ma ubah bahasaku amat tamu nabi hamu liam munaina alai bahasa kujo asal lebih takas. Hai istri, turutilah suamimu. Hati-hati kamu istri. Hati-hati kita kaina. Alai persoalan dan weng tidak sebatas itu anjuran di debata. Asa dada hola mangoloi boti. Eta tulobang na eta. Molo mati berdua. Tidak kebodohan. Eta manakoin. Eta molo mardosa kita berdua tidak. Alai disabung donuaing di tonga-tonga ni turpukon oloi hamu mahamulio muna oloi hamu ma amatamuna songon natama di rohani Tuhani. Alanya kamanga kainang
Talumobi hamu kainang. Jangan terlalu bodoh di tengah-tengah keluarga. Mulai suruh hamu dang marminggu atau mau nina. So tunggabi oleh hamu. Imadang istri ikut tuduk dok daung. Alai persoalan dan wai asa narikut di Tuhani, memikirkan natama di rohani Tuhani, istri haruslah tunduk. Persoalan na sautik na ya manginang sonarion noaeng dakuboto manang na songoni hita sa luhu na parsidoho noaeng na manangiw barita na ulion ngajojo noaeng sang suami superpower di tonga-tonga nih keluarga. Alaniaha, jangan kita salahkan sang suami, jangan hanya kita salahkan ama. Alai inape jojo do disalahkan buasa. Dakuboto manang nasongoni hamu, alai atarso maldoing sang istri terlalu menyanjung sang suami. Anggo disonang pe suami au kurang setuju doa. Hola roy anak ko sa sikola. Oma, ngaboy mangan. Ina. Idok mangan maho. Alay papulikyam ma ipapak mo dang hato deh. Molo Roma parsikola. Jupana mabapana ijabu. Maba ngaboy mangan lagi mesis. Tangya, tangi sabungi alay papuli di omak muda dang inay. Carang doi. Alani sejojo masongonon sehingga terjadi kesenjangan jala jojot ma holan istri memikirkan sang suami. Alani dua teh kamangate bamolo marsahin inai di tonga-tonga ni keluarga sehirana semakma jawi. Alai molo marsai amatai di tonga-tonga ni keluarga. Sepertinya halnya tidak ada perubahan, hal yang biasa-biasa. Alaniaha, ala memang tanggung jawab jojo di sang istri. Alani jangan terlalu menyanjung yang seperti itu. Ala iko kembali do. Alani iman yang tadokon iko barani do hitamado. Suami dan istri adalah mitra kerja. Bamolo amatay atong mulai nataing manggoreng ikan asin. Beko barani do hita amaon manggiling. Sabel, menutu sabel. Lo isi, asai boto kerja sama tay. Persoalan dan uang itu hal kecil, itu soal hal kecil. Alai persoalan dan zaman nabi nuaing sang istri Holanda karejo, alai suami nuaing tenang-tenang. Ina Holanda maula-ulaon, alai ama nuaing tenang-tenang tinggal maduru. Dan zaman nabi, anggo di zaman naon saling kerja sama menciptakan keluarga yang baik. Alani naing ma oloy hamu amat tamuna oloy hamu hamuliomuna alai natama di rohani Tuhani. Napaduahon tuita ma tuhamu ma sang suami. Amo ke bawah haholongi hamu ma keluarga munabi haholongi hamuma pardihuta munabi dang idok be mangoloi alai makaholongi alai neng tabiring di tonga-tonga ni turpukon songo dia do batas nama kaholongi molo di do noai cinta do hotu istrimi pasti cinta holong do roham tu inatami pasti holong. Alai holong na bohado nuaing nani igil ni Apostol Paulus di tonga-tonga ni keluarga atong di tonga-tonga ni turpukon. Baiklah seorang suami makaholongi mencintai istrinya alai holong nasian debatama natubu. Alani ido di tonga-tonga ni turpukon molo holong nasia debatado tubuh. Unang gabe mardua holong songon edeni halak bataki. Molo holong ni debatado na tubuh. Jangan berani membagi cinta itu sebagai istri. Jangan berani membagi cinta itu kepada sang istri. Alai holong nasihat tuani. Ala memang ido dituntut. Maka holongi istri. Maka holongi ina. Di tonga-tonga ni keluarga. Kembali ke dalam basicnya. Holong
nasian Tuhani. Hama kadongan atong ikon magabi o jangata di tonga-tonga ni minggu tahun naing tumbuh holong alai iko sadar do amai bahwa holong itu bersumber sia debata atong holong yang murni unang holong mapabuat unang holong alani sesuatu asailea parsigareta taha holongi tidang. Itu bukan istri yang benar, bukan suami yang benar. Asa tabo ilopan non akalopani taha holongi ma istri itu tidak benar. Itu bukan holong yang sempurna. Aleko barani do amai mado dihahurangan do di kelebihan atong ikut tubuh do holong unang do tikidoli-doli do anak boru. Kaulah bulanku, kaulah bintangku. Alai dung mu barupai ihomeng. Eliak na besi roha. Tampi alai naroa di ibana naroa dia umay nauli di ibana nauli dia umay atong tubuh ma hasadaon di tonga-tonga ni ngulu paruma tanggal kembali ke dalam besiknya bahwa kenapa kita harus mencintai adalah memikirkan Allah yang mempersatukan kita. Puasa kau mencintai oleh karena Allah menjadi kepala di tengah-tengah keluarga. Asa debatado nagabi ulu di tengah-tengah nih keluarga. Alani sadarlah kita sebagai suami na bertugas bertanggung jawab maka holongi. Maka dongan atong unang tapak kebe holong budat. Unang beta pake holong yang semu. Ala ikut tapake do holong yang nyata di tonga-tonga nih keluarga. Ngawas jojoknya kudok konon. Ya haming. Molo taingok dope di musim di zaman nih gempa tsunami. Jojok dorang hita di tonga-tonga nih keluarga songoni. Songon na makaholongi hita sa sitong na iko berani do hita berkorban di tengah-tengah keluarga. Alai na jojot kehidupan kita jadi egois. Ditiki tsunami sa ihuingo doping inata pada saat ini mabuat don syakanganima nganaeng robe tu portibion. Terjadi ma gempa. Ujungnya na terjadi gempa hola kami na dua do dijabu. Alai olah terjadi gempa daripada mati awin nerakum. Terus keluar daw perjulu tanpa hubikirhon inataon. Ujungnya ala pada saat ini agak romantis de pehami sedi gora-gora mau. Ngai dia ho gempa ina. Keluar ho niku. Dang tolong jangan keluar ho niku. Ala niyaha enga selama tahu ngahi pasau jala molope sur sarjabuan ala ni gempaon ang wow selamat donaraku. Ujungna persoalannya husuru keluar tanpa memikirkan mati berdua daw. Mati amni itu mago mebe na mati bah naraku do. Ala ni ido duaing terjadi nasongoni tubuh kesadaran di bagasan roha. Dang sitong do PHP au gabi ama di tonga-tonga nih keluarga nama kaholongi keluarga. Tapi ama nama kaholongi keluarga bukan holong-holong yang bukan cinta-cinta yang palsu, tetapi sebagai ama nama kaholongi ina iko barani ita berkorban di tengah-tengah keluarga. Alani ngolu ni keluarga berada di bagasa kita, perdalanan ni keluarga ada di dalam kita, atau sebagai ama kita iko berani bertanggung jawab lahu manguluhon di tonga-tonga ni keluarga. Namangiut amanginang iko rajumata do iya nakotai adalah parbuai ni holong doing jala iya nakoni imana ni lehon ni debata doing. Jalaya nakoni adalah menjadi anggota di tengah-tengah keluarga. Alani ido nuaing songo dia do parangi songo dia do sikap ni natoras tu yanakon takas apostol Paulus mando unang kita lihamu
ianak komra. Jangan pancing-pancing. Unang baen tartutuk, unang bae taramun. Alani inuain di tonga-tonga ni nguluta boy do hononta sangat kecewa do rahita ketika ianak koni menjadi bandel. Asa dangadong natoras menginginkan ianak koni gabi ianak kona jukat. Alai gabi ianak kona dinggan ma. Alai persoalannya holak kata majujut di hitan natoras sehingga alani parangeta, alani podeta, alani hatatta do asa gabi membangkang akayana kotai. Sada tugas ta amang inang songon natora. Sotung dipudahok kamu akapuda tu yana kotai molodang boy do pe taulahon poda natapasahating. Jojo do amang inangate. Saya jujui anak kota marminggu. Hape hita pe. Dangolo marminggu. Kalau enggak bergereja kau berdosa lo sama Tuhan nita. HP tapi dang marminggu. Alani ido nuaing asa godang do poda tu akayana kota. Asa godang do akayana kota. Naung tapodai alai jojut do. Podai hanya menunjukkan cinta yang semu. Alani maradopon iana kope naing patarma. Asa parangi pabahenatai tindakatai di tonga-tonga ni keluarga. Ima poda na arga laos ima jamita na arga. Amang inang menjadilah teladan di tonga-tonga ni keluarga. Laos keteladan ima gabe poda nama ciarga di tonga-tonga ni keluarga. Laos songoni dong tuhamu akayanakon. Baik dari sekolah minggu remaja sampai naposo. Kalau kita masih berstatus anak, hanya satu mau dikatakan, sadarlah sebagai anak. Unang ato saya mangaturi. Dana dope alayana ko dope betul coba pa cuci tangan nih. Laos simir hojo ma sepatu kih dan pasbi. Alay sadarlah dengan status dan keberadaan bahwa kamu adalah hasil perkawinan, hasil holong buah dari cinta yang diberikan Tuhan. Alani ima di tengah-tengah turpukon, di tonga-tonga ni turpukon, baiklah ianak koni menghormati orang tuanya. Atong tugas nama ciarga di tonga-tonga ni turpukon di dalam 3 bagian. Ama dohot ina dohot ianakon mempunyai tugas dan tanggung jawab. Jala intina sadarlah status yang kita miliki di tengah-tengah keluarga. Amang molo ama do hitam sitong matok kita gabi ama. Unang ama na ina. Molo ina do hita sadar matong. Mari kita duduk dan berdiri sebagai ina. Unang gabi ina na ama. Molo yana kodohita, mari kita sadar sebagai anak-anak, jangan berperilaku sebagai orang tua. Atau menciptakan keluarga yang berbahagia, menyadari status, menyadari kedudukan di tengah-tengah keluarga. Jala kesadaran di tengah-tengah keluarga, bukan memikirkan tetangga, bukan memikirkan orang lain. Alai ta ingok ma Kristus menjadi pimpinan, Kristus menjadi uluan, Kristus yang menjadi pemimpin di tengah-tengah keluarga. Baik ama dohot ina, dohot ianakon mau bertanggung jawab kepada Allah. Nai tindak katai asa unak hola berhitung materi kita di tonga-tonga di keluarga. Ale mari kita berhitung bagaimana pertanggungjawaban kepada Allah. Songon natora sita usotung tapasikolahon ianak kotai asa dapot kita akaparbuina tutikina nengro, dapot makiriman, dapot matongosan anggo angka kaki mau dong pensiun. Itu kebodohan. Asa ya kayana kope burjuma o sikola asa las rohani natorason itu kebodohan. Molo nang mate natorasi atau nang burjubi hamu itu kebodohan. Alai pertanggungjawaban di segala tindakan naing ma bertanggung jawab kita kepada Kristus menjadi pemilik keluarga. Atau
Jangan semena-mena bertindak di tengah-tengah ni keluarga. Aladanga dong secara fisik Kristusi di tengah-tengah ni keluarga. Alay adong do iba na siyan sisi rohani. Nama mereng terus tu bagasan rohata. Nama mereng terus keberadaan ni keluarga. Bersikap bertindak mahita. Hobar tulomo ni roha ni Tuhani. Menjadi keluarga yang berbahagia adalah keluarga yang hidup dalam pimpinan Kristus. Taudang ma Kristus mampir hadir di tengah-tengah ni keluarga, menjadi sukacita, menjadi lasni rohama keluarga tai. Amin martang yang mahita. Las rohanami Tuhan di bagasan obasom makuling dope barita nauli Tuhami. Talumobi Tuhan yang manosoi. Songo dia dongulu parumah tanggaon naong dibentuk kami di persetujuanmu. Laos ido Tuhan nata roger sian holong ni roha. Alani i Tuhan mangido mahami tuado pammo. Asa homa mian di bagasak kami. Jala homa totong na mian di bagasak kami. Sehingga keluarga nami gabi rumah tangga na mertua. Jala keluarga na berbahagia. Jala posdo rohanami Tuhan. Sudi akka pangisi ni Portibion tidak bisa mengukur. Tidak bisa menjadi jaminan dalam kebahagiaan. Alai ikomia doho di tonga-tonga ni keluarga nami. Laos ima Tuhan gabi sada jaminan. Gabi keluarga na mertua kami. Alani i Tuhan ajari kami songon ama di tonga-tonga ni keluarga. Ama yang bertanggung jawab. Ajari aka ina di tengah-tengah ni keluarga. Asa gabi ina na makaholongi keluarga. Suang soni nang ianak kon na bertanggung jawab. Ianak kon nabui mangoloy akan natoras. Lau songoni hami natoras maradupon akayanak kon nami. Ajari kami mamemehon akapoda nature natama hobar tulo meneroham. Atong Tuhan disudi akatindakan nami. Disudi akapabenan nami. Naing ma gabi Kristus yoloan nami huhabiari kami dungi gabi keluarga rumah tangga na berbahagia mahami. Asiroham Tuhan tatap masudi aka rumah tangga nami. Tatap sudi aka keluarga nami na maragami. Jala suang songonima Tuhan saluhut na kami. Naung mengikuti kebaktianon. Naung manangio barita naulion. Atong posroha nami Tuhan. Bohal nami may ditonga-tonga ni ngulu nami. Asiroham dongani ramoti mahami.